Достар, Тони Кок және Намаз бұл жоғарғы лиганың ойыны. Әдеттегідей Тони Коктың составын айта кететін болса, 2-ші Жұматов, 3-ші Сапиев Ардақ, 6-ші Садыбалдиев Нұрлан, 7-ші Ахмурзиев Бекназар, 9-ші Кристиан Луче, 10-ші Мақсатов Данияр, 13-ші Мереке Артур, 14-ші Елтаев Ильдар, 15-ші Урабаев Айдын, 16-ші Айжыреков Айсултан, 17-ші Грабко, 19-ші Волкоганов Александр және 20-ші Тұрғанбек Дәурен. Намаз, МФК Намаз-тың командасының тізімдерін айта кететін болсақ, ойыншыларым 1-ші Мырзағалиев Жарас, 2-ші Мырзакулов Азамат, 5-ші Естілеуов Айбек, 6-ші Сапырғалиев Дәулет, 8-ші Қуандық Құламандық, 11-ші Лукманов Данияр, 13-ші Кабаков, 18-ші Сатыбай Бауыржан, 20-ші Серіков Мансур, 22-ші Зульфукаров, 34-ші Төрепов Ерболат, 66-ші Жақсылықов Бағдат, 77-ші Радионов, 96-ші Қоспантаев Аслан, 99-ші номер Қожантаев Қалдыбек. Я ойыншыларымызға сәттілік тілеймін, сіздермен ұсайын. Футболды бірге тамашалайын ұсайын. Я жалпы Тони Кокты айтатын болсақ, әзірге 2-ші орында 16 ұпайымен және Намаз. Намаз 7-ші орында 7 ұпайымен. Я, достар, есеп ашылды Тони Кок. Я команда Сисива Нашта. Я вон тон шо номер деги. Вон шимас был. Номер вон тон шо вон шимас был Волкоганов Александр. Первый гол с ухом был атн. Сисива Бердин 0, то никого козырял, да. Намаз соқты, гол, достар. Есеп 1-1. Есеп 1-1. Я есепті теңестірген. Бұл Құспантаев Аслан. Мұған керемет ас жасаған Кабаков. Тони Кок. Кристиан Луче. Намаз. Жақсы мүмкіндік болды. Тони Кок соқты. Намаз. Жақсы пас. Я бұл жүрді подкат болған. Дүреш мисқырғым берді. Өте жақсы. Я бұл бұрыштама.
Я жалпы бомбардир тізімін айты кететін болсақ, әзірге жоғарғы лигада оң гол салған бұл Сергей Фартем бірінші әзірге бірінші тізімінде тұр. Екінші Аманжол Ерасыл, 8 гол МФК Дина. Үшінші Кабиров Азамат МФК Индия 8 голмен тұр. Я туреші сықырғын берді, әрине бұл жерде фол. Кук. Соққа! Өте жақсы. Достар, керемет соққы бұл. Әдемі, әдемі. Я, 7-ші номердегі ойыншымыз бұл Тони Куктың ойыншысы. Бұл Ақмурзиев Бекназар. Ақмурзиев Бекназар керемет гол. Бүгінгі жоғарғы лигінің әзірге бірінші рейтинг, бірінші жоғары тұрған гол деп есептеймін жеке өзім. Әрине, әдемі гол соқты ортадан. Я, жарайсың. Ақмурзиев Бекназар, тағы да бір керемет голдарыңызды күтеміз, күтеміз. Намаз. Соққа Кристиан Учиге тиді аяғы, әрине бұл бұрышта Мадор. Я достар гол. Есеп 3-1. Ah,
Я обрыш минута сапи фардах кермику сухам бладн. Есепшки бир тонн кук алда. Намац. Соққы. Тоны көк. Намаз. Соққы. Я ойын аяқталуына 7 минут қалды. Есеп әзірге 3-2 Тони Кук алды. Баспен керемет соққы. Сәл жоғары қарай шыққан болатын. Тоны көк. Соққы. Так, да, мәрсе жоғары кетті. Кристиан Лучи. Соққы жай тепкен болатын. Ана,
Жоқ. Я бұл жүрде фол, тон көк. Соқы гол, достар, есеп 4-1. Қара, смотрела. Есеп 4-1. Достар, 4-ші голды 16-ші минутта Жұматов ат ойыншы салған болатын. Ойын аяқталды, 16-ші минутта аяқталды. Доп на мастер, да? Сырқын берді. Не ол да? Қай оны білмейді сияқты да, түсіндіру айту керек қой оларға. Ол не істейміз айттық, олдан сайтта бар қай ол. Ну, детский сап жайды қойды. Ну, выходит так, что не ходит. Тони Кок. Иә, жақсы бір мүмкіндік болды. Бұл алмай алды сәл. Никок ойын жақсы көрсетті. Голмен аяқтап берсе, енді соққы Кристиан Нуччи. Я достар, бірінші тайм аяқталды. Әзірге есе 1-0, Тони Кок әзірге алды. Екінші таймда кездескенше. Thank you.
Достар, екінші тайм жалғасуда. Тони Кок, Тони Кок және Намаз. Есеп 4-1 әзірге Тони Кок алды. Сөзіңізге сала кетейік, керемет голдардың авторлары. Иә, екінші минутта Волгоганов Александр. Иә, бірден ол есебімен Тони Кок есебін ашқан болатын. Оған есепті теңестірген Құспантаев Аслан Намаз. 2-1 қылған Ақмурзиев Бекназар. 3-ші голын соққан Сапиев Ардақ. 4-ші гол Жұматов. Я әзірге есеп 4-1. Оның жаласуда. Кристиану Учи. Бехназар. Сапи Фарда. Тони Кок. Пасоққа керек. Иә, достар, есеп 5-1. Есеп 5-1. 18-ші номердегі Тони Коктың ойыншысы. Бұл Волгоганов Александр. Иә, бүгінгі Волгоганов Александр 2-ші голын соқты, дубль. 5-1. Тони Кок, жасы мүмкіндік соққы. Гол, достар. Есеп 6-1. Пушка страшная дегендер осылай. Я Жұматов бүгін 2-ші гол дубль жасады. 26-ші минутта 2-ші гол соқты бұл. Соққы Намаз.
Я был жерде фол, он сильный. Жақсы соққы, намаз. Соққы. Давай, тут не скоро. Yeah.
соққы. Специально ходит ко, а не харахта трудно. Намаз. Сока! Ханай керемет мүмкінді болу бұл жүрде, Кристина үші. Доп на мастерда, чего раз лагом пас. Доп заталас мы ждем, доп тарин сартов халда на мат. Кристиан Уичен, дом дартвалда. Сокка. Салас хасиги. Война это у нас тур Джармин Тайбар. Джармин Тайбар. Пас. Сокка! Ты же все. Come on!
Все балтыға бір. Но баланан шықты. Намаз. Баспен сәл жақсы құрана білді, қақпашы. Өте жақсы. Доп намастарда. Оның ықталуына 1 минут 40 секунд тағылды. Достар, бұл үлкен қателік. Иә, соны бір жақсы пайдаланып қалды Тони Коктың ойыншысы. Есеп 7-1. Қалғандар бәрі болып дұрысты. Аған, да, нөмір дұрыс жазып кеттім. Иә, өткен мен зүттім мен. Иә, просто маған мынау берсіз да. Да не было. Че, а что тут не было? Конечно, да. Заранее. Айфон, айфон у вас. Если сильно нажимал на кнопку, керамин за кого-то шахту не просто пара земли. Раз мукен дек тонну кок. А че так не вот диктор уже? Воскресенье хандер. Кадим, да меня воскресенье. Димал снизу, зибол снизу, димал снизу. Сокка! Намаз. Иә, достар, ойын аяқталды. Тони Кок 7-1 есебімен Намаз жеңді. Шоп айнала кетті. Иә, келесі ойындарда кездескенше, келесі турларда. Сау саламат болыңыздар.